Éternel, mon Dieu, mon berger, mon rocher éternel. En cette nuit paisible, je viens à toi. Le cœur ouvert, l'âme à nu, le souffle lent. Cherchant ta présence comme un enfant fatigué cherche les bras de sa mère. Tu es mon berger, Seigneur. Ce n'est pas un titre symbolique, ce n'est pas une figure de style. Tu es réellement, puissamment, tendrement, mon berger. Et parce que tu es mon berger, je déclare avec foi, avec confiance, avec paix. Je ne manquerai de rien. Même si mes mains sont vides, même si mon portefeuille est maigre, même si mon corps est fatigué, même si mon cœur semble parfois vidé de toute force. Je ne manquerai de rien, car tu es celui qui comble, celui qui donne sans mesure, celui qui veille, celui qui voit l'invisible et pourvoit au silence de mes besoins inavoués. Tu es le berger qui veille sans dormir. Tu n'as pas besoin de repos, car tu es éternellement attentif. Tu ne sombres pas dans l'oubli, tu es là, toujours là. Quand la journée fut rude, quand mes pensées furent troublées, quand mes décisions furent maladroites, quand mes émotions m'ont submergé, tu n'as pas reculé. Tu es resté. Tu m'as entouré de ta présence, et même si mes yeux ne voyaient pas, ton bras m'a soutenu. Tu me fais reposer dans de verts pâturages. Ce soir, je viens déposer ma tête sur ton cœur. Je ne cherche pas des solutions humaines, je cherche ton repos. Un repos que l'on ne trouve pas dans le sommeil seul, mais dans la paix d'une âme réconciliée avec son Dieu. Les verts pâturages de ton amour sont doux pour mon âme. Ils ne sont pas seulement beaux à voir. Ils sont nourrissants, vivifiants, rassurants. Tu m'y conduis avec patience. Tu ne me bouscules pas. Tu prends le temps, car tu es un Dieu de relation. Pas un Dieu de précipitation. Je me laisse bercer par ton rythme divin. Je ralentis. Je respire. Je m'incline. Je m'abandonne à ton rythme de grâce. Tu me diriges près des eaux paisibles. Là où les tempêtes de la vie ne peuvent pas m'atteindre. Là où la paix intérieure devient plus forte que le bruit du monde. Là où je peux entendre ton souffle me dire « Je suis là, reste calme, je m'occupe de tout. » Seigneur, je te rends grâce pour ces eaux paisibles. Là où ma peur se dissipe, là où mes larmes trouvent un miroir de tendresse, là où mes doutes fondent dans la chaleur de ta présence. Ce soir, je m'approche de ces eaux avec confiance. Je m'y désaltère. Je bois ta paix. Je m'y plonge, et je me laisse purifier. Ces eaux ne sont pas seulement paisibles, elles sont sacrées. Elles lavent ma journée. Elles lavent mes erreurs. Elles lavent mes inquiétudes. Tu restaures mon âme. Quelle promesse, Seigneur! Tu ne te contentes pas de m'apaiser, tu me restaures. Tu reconstruis ce qui a été brisé par les paroles blessantes, par les mauvaises décisions, par les déceptions, par la fatigue. Tu es le Dieu de la restauration, pas simplement le Dieu de la consolation. Tu vas plus loin que l'apaisement, tu redonnes vie. Tu ne mets pas un pansement, tu renouvelles l'intérieur. Mon âme était fatiguée, peut-être même usée. Mais ce soir, dans ta présence, elle retrouve son éclat. Tu m'as montré que même les âmes cabossées peuvent briller. Tu restaures ce que je croyais perdu. Tu ravives ma joie. Tu répares ma confiance. Tu rebâtis mon espérance. Tu me montres que mon passé ne définit pas mon avenir. Que mes fautes ne détrônent pas ton amour. Que mes limites ne limitent pas ta grâce. Oui, Seigneur, restaure-moi encore ce soir. Je t'ouvre toutes les portes intérieures. Viens dans les coins oubliés de mon cœur. Répare ce qui est fêlé. Oins ce qui est sec. Rallume ce qui s'éteint. Tu me conduis dans les sentiers de la justice, à cause de ton nom. Tu n'es pas un Dieu de confusion. Tu n'es pas un Dieu d'égarement. Tu es le Dieu qui éclaire le chemin. Tu es la lumière sur ma route. Et même dans la nuit, tu es cette lampe qui ne vacille pas. Tu ne m'abandonnes pas dans mes choix. Tu me donnes la sagesse de marcher dans tes voies. Ce n'est pas par mes forces, mais par ton esprit. Ce n'est pas par mes œuvres, mais par ton nom. Ton nom, Seigneur, est justice. Ton nom est fidélité. Ton nom est sainteté. Et quand je prononce ton nom, je sais que tu agis. Conduis-moi loin des chemins tortueux. Éloigne de moi les détours de l'orgueil, les sentiers du compromis, les ruelles sombres du mensonge et de la peur. Je choisis tes voies, même si elles sont étroites. Je choisis ta vérité, même si elle me dérange. Je choisis ton amour, même si le monde propose autre chose. Conduis-moi, Seigneur. Je suis ta brebis. Je connais ta voix. Et je te suivrai. Même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Seigneur, il y a des vallées dans la vie. Des moments où l'ombre semble plus réelle que la lumière. Des saisons où les prières semblent suspendues dans le vide. Des nuits où l'angoisse serre la gorge. Des jours où la mort rôde, où la peur souffle. Où l'ennemi murmure que je suis seul, abandonné, oublié. Mais ce n'est qu'une ombre, ce n'est pas la mort. Tu es la lumière, et l'ombre ne peut exister que parce que ta lumière est proche. Même dans cette vallée, je sens ta présence. Tu marches avec moi.
Tu tiens ma main. Tu parles à mon cœur. Tu me rappelles que je suis aimé, choisi, porté. Je ne crains aucun mal. Non parce que je suis fort, mais parce que tu es avec moi. Ta présence est ma sécurité. Ta présence est ma paix. Ta présence est ma défense. Quand la nuit tombe, je ne crains pas. Quand la maladie frappe, je ne crains pas. Quand l'avenir est flou, je ne crains pas. Quand mes forces me quittent, je ne crains pas. Car tu es là. Tu n'es pas un Dieu distant. Tu es Emmanuel, Dieu avec moi, même dans la vallée. Et cette nuit, même si l'obscurité est épaisse autour de moi, je choisis de croire que ta lumière éclaire mes pas. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Ta houlette me guide. Elle m'empêche d'aller à droite ou à gauche. Elle me recentre. Elle me parle, elle me dit que tu es proche, que tu me vois. Ton bâton, lui, me défend. Il repousse l'ennemi. Il abat les loups. Il fait fuir les voleurs. Il me dit que je suis protégé. Je suis gardé. Je suis sous surveillance divine. Je dors cette nuit dans la paix, parce que ta houlette me guide et ton bâton me garde. Je me laisse conduire. Je n'ai pas besoin de tout contrôler. Tu es mon berger. Je suis ta brebis. Et une brebis n'a pas besoin de connaître le chemin, elle a juste besoin de suivre. Tu dresses devant moi une table, en face de mes ennemis. Oh, Seigneur, quelle image! Tu n'attends pas que mes ennemis soient partis pour me bénir. Tu ne te caches pas pour me faire du bien. Tu m'honores en face de ceux qui me rejettent. Tu me nourris en présence de ceux qui veulent ma chute. Tu dresses une table, pas une miette. Un festin, pas un petit encas. Je vois cette table, dressée par toi. Elle est belle. Elle est abondante. Elle est riche. Elle n'est pas faite avec des restes, mais avec ton excellence. Et tu m'invites à m'asseoir, même quand l'ennemi me regarde. Tu n'as pas peur de mes adversaires. Tu n'es pas impressionné par leurs menaces. Tu es le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Et tu me dis, assieds-toi. Mange. Je m'occupe du reste. Ce soir, je m'assieds à cette table. Je mange ta paix. Je bois ta joie. Je me régale de ta fidélité. Et je laisse derrière moi la peur, le souci, le stress. Tu oins ma tête d'huile, et ma coupe déborde. Tu m'as choisi. Tu m'as oint. Pas parce que je suis parfait, mais parce que tu es amour. Tu poses ton onction sur ma tête. Tu me consacres. Tu me marques du sceau de ton esprit. L'huile coule, et elle n'est pas rare. Elle est abondante. Elle vient du ciel. Elle descend sur mon front, elle coule sur mes pensées. Elle guérit mes souvenirs. Elle libère mes émotions. Elle restaure ma dignité. Et ma coupe déborde. Tu ne fais pas les choses à moitié. Tu donnes en excès. Ta générosité est sans limite. Tu n'es pas un Dieu de rationnement, tu es un Dieu de débordement. Je reçois ce soir ton onction fraîche. Je reçois cette huile qui me renouvelle. Je reçois cette coupe débordante de ta grâce. Je ne vis pas dans la pénurie, mais dans la provision divine. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Seigneur, quelle promesse réconfortante. Pas seulement aujourd'hui, mais tous les jours de ma vie. Quand je me lève, le bonheur est là. Quand je trébuche, la grâce me relève. Quand je pleure, le bonheur me murmure l'espérance. Quand je tombe, ta grâce me porte. Tu n'as pas promis une vie sans épreuve, mais tu as promis ta présence. Et avec ta présence, viennent aussi le bonheur et la grâce. Ils ne me précèdent pas seulement, ils m'accompagnent, comme deux compagnons fidèles. Le bonheur, ce n'est pas l'absence de douleur. C'est ta paix au milieu du chaos. C'est ton amour plus fort que mes épreuves. C'est la joie profonde qui ne dépend pas des circonstances. Et ta grâce, ô Seigneur, ta grâce qui couvre mes fautes, qui m'accueille même quand je suis sale, qui me restaure même quand je suis indigne, qui me donne ce que je ne mérite pas. Ton pardon, ton amour, ta faveur, ta paix. Je me couche ce soir avec cette certitude. Demain, et après-demain, et tous les jours qui suivront, ta grâce sera là. Même dans mes erreurs. Même dans mes silences. Même dans mes faiblesses. Le bonheur ne dépend pas de ce que je possède, mais de celui que je possède. Et je t'ai, Seigneur. Et cela me suffit. Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Quelle espérance merveilleuse. Je ne suis pas un vagabond spirituel. Je ne suis pas un orphelin de l'âme. J'ai une maison éternelle. Un lieu de repos. Un lieu de chaleur divine. Un lieu où je suis attendu, aimé, accueilli. Ce soir, je ne me couche pas seul. Je me couche dans ta maison. Dans cette maison intérieure que tu as bâtie dans mon cœur. Et un jour, je viendrai te rejoindre dans cette maison céleste. Où il n'y aura plus de pleurs, plus de peine, plus de lutte. Mais déjà maintenant, ici-bas, je vis dans ta présence. Et ta présence, c'est ma demeure. Ta présence, c'est ma chambre secrète. Ta présence, c'est mon lieu sûr. Oui, Seigneur, je veux habiter dans ta maison. Pas seulement visiter,
Pas seulement chercher quand j'ai besoin, mais y demeurer. Amen. Et micro, c'était votre moment cœur à cœur avec Dieu. Si cette prière vous a touché, abonnez-vous, partagez. Et revenez demain soir, pour un nouveau rendez-vous avec le ciel. Que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde ton cœur et tes pensées en Jésus-Christ. Rendez-vous demain soir, pour un nouveau cœur à cœur avec le Père. Shalom.